สวัสดีค่ะ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ, kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh a ciˉ k'awꞈ na nyi a nyi laˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. YouTube paˇ awˬ maˇ hpehꞈ la leh, YouTube paˇ awˬ ce Facebook paˇ awˬ maˇ hpehꞈ la leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ a ciˉ awˬ hkawˇ shaˉ k'awꞈ kaˇ laˇ mehˍ, hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le. Taˇ te heꞈ, k'awꞈ pawˆ k'awꞈ taˍ nyi awˬ ve chaw. G'a maˇ g'a ve. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lehˉ vaˬ. ไม่ดีเลย oˇ yuˬ law vaˬ. Heꞈ chi hk'e hpehꞈ k'o, k'aˇ htawˇ k'aˇ htawˇ naˬ maˇ g'a. G'a k'awꞈ jeˇ heꞈ yoˬ hk'e k'o. Maˇ daꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. YouTube paˇ k'o daꞈ jaˇ k'oˆ ma, Facebook paˇ ceh maˇ daꞈ ve awˬ pa oˬ.